Bon bini na nos departamento di fisioterapia ku ta ubiká na B dos, kaminda nos ta yuda mas o ménos 70 pashènt pa dia ku tin problema ku mobilidat i funshonalidat. Nos ta konta ku un ekipo di seis fisioterapeut ku ta atendé pashèntnan poliklíniko ku ta personal di hospital i pashèntnan klíniko di tur departamento manera ortopedia, neurologia, interno, kardiologia, pashèntnan di pulmon, kuido intensivo i departamento di mucha. Nos ta konta ku un sala di ehersisio ku diferente artíkulo manera loopbrug, baiskel di movishon pasivo i aktivo, katròl, peso pa train forsa, balanan di ehersisio, elestiknan di diferente resistensia i tur sorto di medio. Nos ta traha huntu ku spesialistanan, enfermeronan i famianan pa nos por yuda e pashènt di un manera mas efektivo i adekuá pa e por regresá su kas mas lihé ku ta posibel. Nos ta un tim ku ta traha tur dia ku amor i pasenshi pa e bienestar di nos pashèntnan.